Insoma, i tempi che mi ero bocia, dopo la guera mondiale, del 15, del 18, era che mi fasea i carioti soto a Piani, che tipo, era da un par de bo, quatro, da quatro, sie. Coi boi faseva i carioti? Sì, no, coi cavai. E dopo i gavea sie cavai, dopo era par trasportar a crea, co che bare, co che rode grande, i cari co rode grande. Come che ciamavi? E baree? El careto, no, careto. Careto. E barea xe quea dei campi che xe co ribaltabile. Questi qua i era ribaltabili, ma era soto pansa del caval. Però el careto ribaltava. Ma valtri faseva carioti coi bo prima, parché? Parché coi bo fasevimo i carioti coi bo parché ndava a scaricare el carbon, coi cari, coi sponde, cari grandi, quatro rode. E i meteva le sponde e i portava el carbon da Piani. E ora abitavi a San Giuseppe, San Giuseppe, sì. Via Paludetti. Ah, in via Paludetti. Via Paludetti. E là gavevi sti bo? Sì, sì, parché i contadini, anca a tera. I era contadini e in più faseva i carioti. Eco. Originari da dove proprio? Da Biancale. E quando si vegnui qua, che lu sapia? Oh, i me veci, no so. Comunque, al secolo scorso, alla fine, dell'Ottocento. Sempre contadini all'inizio e dopo si è messo a fare i carioti. Sì, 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 no, no, contadini sempre. E dopo... Cioè, 25 campi de tera, era. In Paludetti. Sì, ma era mejo, sempre, sempre mejo, era. Magari scava tanto, era sto a Piani là. Dopo, ma Piani ndava, beh, la rimeteva in sesto ancora parché i faseva la scuerta, come se dise, che era bona, i butava in parte. E dopo i cavava quea, dopo i scarti rovinasi, via, sento, coi careti, i ciapava dopio viajo, el viajo de crea ndava su, e el viajo de rovinasi par... E dove li trovava sti rovinasi? Sempre i scarti, i copi, schiere, roba scarta de fornaie. Ah, Piani ga sempre fato sto lavoro qua? Sempre fato. Nela Paludetti questo? Sì, Paludetti, dove che abitavo mi, insoma. E ga scavà tuto e dopo el ga ricoperto? El ga ricoperto. I carioti... Ma dipendenti da Piani o per conto dea Piani? Capito? Come che adeso fate trasporto conto terzi? Erimo in afito. Iera in afito. Dunque, povareti, parché povareti, e dopo lavorando cusì, e po i se ga fato paroni dea stala, e alora i ga cominsià a fare i carioti par conto suo, e i vegnea pagai, i vegnea pagai da sto a Piani. Dei trasporti, insoma. E cosa... E se fasea trasporti par terzi, tuto queo, carbon, la magior parte, fornase che ndava a carbon, ferovia. E ndava a torlo a stasion? Ponte dea Roba, era merci che ciamemo nialtri. A Bivio Mota, Ponte Carlo Alberto. Però era tuta roba, merci, picola velocità, se, parché la grande velocità era qua in centrale.